J'abrite un vide immense dans un petit quartier. Cela n'a pas toujours été calme. Il y avait du boucan. Des longs cris, comme poussés depuis sous la terre. Saviez-vous qu'à l'Est, les gens vivent dans les égouts comme dans des fourmilières? Maintenant, les fenêtres s'ouvrent pour pleurer sur le trottoir. En bas, la fête et la défaite boivent ensemble la nuit. Les temps changent. Ils ont appelé cela aménagement, comme si quelque chose avait été fait. Rien d'autre que l'héritage des départs et des arrivées. L'histoire est la seule compagne de la solitude. Et puis, il y a eu ce jour où les murs tremblaient si régulièrement que le jaune des fissures commençait à sourire de s'avouer moisi. Quelque chose a eu besoin de moi pour vivre. Alors je l'ai accueilli. Mais il n'était pas perdu. L'esprit des lieux était déjà là, à tourmenter le buffet en chêne sombre. Ils se sont mis à pousser les plafonds pour qu'à chaque endroit, entre chien et loup, je découvre l'heure relative de clair-obscur. Que la beauté naisse, violacée d'espace, que j'y devienne mon hôte. Et puisse y entreposer sans limite la peur du noir photographique. La barque et son fleuve, les coucous à faune, la pile en couture à la face des miroirs, l'écho de la peine dans une conque à la nacre vénéneuse des promesses. J'abrite un vide immense dans un petit quartier. Mue par la folie d'un épouvantail, à la bouche à facettes d'un enfant capricieux, elle suivit la parole égotique du jeu, au regard du vieil homme en main du gouvernail. Le concorde du nez ignore l'itinéraire des oiseaux attachés le long du lampadaire. Le corridor invite à ne pas s'aventurer. En caverne de Diogène, tout est à garder. Humainement sordide, sans faire demi-tour, qui est le plus lucide, esprit de détour? Le sien détaché, dans le jour blanc des voiles, au front l'ennui clair des décors de palais. Le vague des tapisseries intègre les toiles. Quand la lumière change, le goût d'être lui plaît. J'aime voir, dans l'entrée curieuse d'intérieur sombre, l'autre en miroir, comme l'image pieuse de mon ombre.
L'autre, oscillant dans l'alcôve du fantasme, le verbe qui tourbillonne d'avoir perdu jeunesse, a fleuri de narcisse son syndrome jusqu'au seuil pour introduire le film d'une dernière volonté. En artiste, l'alcool coule d'épais cataplasmes dans ce panier percé de punaises perverses, les emballages vides dans le gouffre du deuil d'un enfant, d'une femme et des joies du passé. Humainement sordide, y a-t-il de l'amour? Ou n'est-ce que perfide dansent les vautours? Les deux s'épanchent par manque et rejoignent l'intérêt, tombés dans la crevasse de l'abjecte bonté. La solitude des murs pris d'accumulation, de protéger le temple de ses propres cloisons, pour l'espoir d'une paix dans l'antre d'un corsage, quand du fond du vide, l'autre reste encore un rivage. Le courage de parler, dire « je suis des vôtres », vous vous trompez. Il se peut que cette pierre en connaisse plus qu'un algorithme. Les oiseaux sages pleurent sans doute de nous voir épier la liberté au travers de vitres écrans où les rideaux de cils dérobent au battement du cœur la toute mesure de vérité. Continuez, quand le duel nous traverse comme un éclair obscurcissant, percez le centre de l'intellect pour ouvrir l'horizon au scalpel. Derrière, le passé des hommes saigne et brille, et une spirale d'étoiles ne cesse de pleuvoir. Le courage de défaire les limites, d'accepter les frontières, de refuser la résilience qui empoisonne les résistances et maquille l'injustice de poudre. Développement personnel, marche du progrès, sécurité sanitaire. Le courage d'affronter la folie d'une époque comme le motif inusable jusqu'à l'os imprimé, sans recours à la source, sans nier la chair nauséabonde. Le courage du silence quand je n'y ai pas. Celui qui est un dieu, sans blesser les apôtres, martyrs des plafonds de verre sans éclat d'histoire, ils seront recyclés à la galerie des glaces du patrimoine mondial consommable. Courage, lorsque le sang s'échappe entre les doigts habiles sapiens, moites, du désir d'être tout de même plus que ça. Le courage du ça. Sans réponse, il gratte la porte du maître, lâche, en soi. Comment combler ce manque? Sans parure, sans armée. L'appartenance est le parfum du sentiment d'être quelqu'un
mieux ou moins que personne. Le courage, quelqu'un comme personne, à la présence épaisse, entend la mort comme un geste et laisse la vie se déployer. Témérairement, humble. L'heure pour venir embrasser sur le corps du lac un arbre resplendissant. Aux branches entrelacées de mille vers en wac, une harmonique devant l'heure. Pour laisser dans une barque l'empire de soi. Et les étoiles complices redessinent les eaux des mendiants et des rois. Sur la même soie s'esquisse l'heure où bascule la chaise, bascule la chaise. Monde d'objets où l'amour ne fait pas de cendre, pendu au rituel, le souvenir descend sur la paroi de glaise. Et les souvenirs en wagon de nuit raccrochent le silence en dentelle. Les décibels de la pluie qui nous rapprochent au creux des heures mortelles. L'heure
Cadaqués. Des perles de Venise coulent de mes yeux. Caer ahora. Elles s'ornent de ta lumière, camarade de poursuite. Ton bleu rehausse mon blues. La nostalgie s'élance, désinhibée du présent de perfection des criques, vers les pièces de Paros. Cap Créus s'ancre d'intemporel sur un mât de beauté, berceuse des jours qui s'allongent dans la paix minérale. Les corps s'aimantent sur les rochers pour rendre l'onde de choc au réconfort d'une brûlure aspirante. La force vivante des 4 éléments nous rejoue l'étreinte des origines, s'échangent leurs partitions masquées sous l'orchestre du ciel, héritières d'éruptions anciennes, des cavités en forme de main, miment au nuage les visages passionnés de l'eau. À la phalange du majeur de cette côte, la ville valse nu-pied, l'horizon en paupières. Les voiles se gonflent du rire des fillettes et emmènent ta lumière dans l'oubli noir de l'iris. Je la trouve là, à l'autre bout de moi. Estás sola? Nous traversons des pays, des océans. Des hamacs se renversent en drapeau. C'est le même ciel d'étoiles. Vigilance. J'ai installé un réverbère sur l'impasse du présent qu'elle foule, jouissant du cri des feuilles blanches sous ses pas silencieux. Elle baptise l'enfant unique dans l'imaginaire, crépite le bois sec en l'absence du frère. Prémisse, les anges tardent au bistrot. En cherchant ces mots, elle postillonne des cristaux de sel sur les chefs-d'œuvre, sacrifie l'impermanence pour un espoir de retrouvailles. Mais ce qu'elle préfère, c'est quand le silence bleuit les murs. Alors, elle serpente, patiente, entre les actes manqués et les vases d'amour sans bouquet, pour, au réveil, découvrir le visage des traits tirés vers les mines anciennes. La solitude d'argent quand le silence est d'or. Je ne la pousse plus derrière la porte. Les espoirs ont fleuri au sous-sol et coagulent en stalactiques le cœur de roche. Je desserre ses nœuds,
ces scories brillantes que les animaux sentent, l'odeur des crinières d'eau chaude, vidées du monde. Les voyageurs, les marginaux, les étrangers, ceux qui connaissent sans le savoir, ont appris à s'attabler, comme les membres du corps, seuls, entourés d'autres, et cette ombre qu'ils hébergent comme une malformation. Moi aussi, et pour chérir le reste, je joue à l'accueillir comme le fantôme d'une fée. Sur le lit du Rhys, hier j'ai glissé tes perles d'améthyste autour de mon cou. Au fil des mots courants, j'ai vu sombrer demain, comme une peau de chagrin drapée d'un haïku. Sans mots, innombrable ici, l'eau a poli mon âme comme une pierre engloutie. Au cours d'eau des amants, j'ai laissé ton regard et le sel de mes yeux assaisonner l'espoir de rejoindre l'océan en ton cœur sinueux. Si les plus beaux regrets s'abreuvent dans l'invécu, traversons l'autre rive pour qu'il ne nous voie plus. Où passe la rivière, mon amour éphémère, au présent de chaque goutte, jusque dans tes baisers, bleus, iceberg, des nuages au glacier, source d'éternité. Sans mots, innombrable ici, le temps n'existe pas, la rivière me l'a dit. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché
réveillant les haleines vives et tièdes. Et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent, sans bruit. La première entreprise fut dans le sentier déjà empli de frais et blême éclat. Une fleur qui me dit son nom. Je ris, Yuacer blond, qui s'écheleva à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors, je levai un à un les voiles, dans les allées, agitant les bras, par la plaine, où je l'ai dénoncée au coq. À la grande ville, elle fuyait, parmi les clochers et les dômes, et courant comme une mendiante sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près du bois de laurier, je l'ai enlacée avec ses voiles amassés. Et j'ai senti, un peu, son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Friche. Ton dos se transforme en désert. Géographique, géométrique, organique se transforme. Un corps, le prisme entre les deux. Animal du monde, esprit du centre, douceur assise d'habiter la vie. Observer le changement, grain de beauté, saison des pluies, le froid, des visages, retour en dedans, humide. Mûrit ce qui est à naître, l'acte hiberne. Alchimiste avec le feu. Cultiver l'antre, nettoyer le temple, cueillir ce qui résiste et le cuisiner tout le temps qu'il faut, quelque part, quelque peu, isolé. Un bout de maison courte aux fenêtres précises découpe le temps, décale l'espace. À tour de rôle, la lumière aspire. Les pierres précieuses diffusent et restituent le présent des pièces. Une nuance d'atmosphère.
C'est beau la lumière quand elle voyage en rayons de soleil, plongée dans ses rayons, la fumée d'une cigarette. C'est beau les nuages, ramener des cailloux, les sentir dans sa poche, fantasmer des formes pour ce qu'elles racontent à ce qu'elles n'appartiennent pas. S'en aller, souvent, marcher, entendre l'été, chuchoter dans une grotte, le long du dos des enfants et des batailles d'eau. Reviens, encore cette chaleur, une éclosion. Drôle de beau jour qui salue le retour, la fin en amuse-bouche paisible. Sortir la tête du cou, papillon, et déballer ses doigts. Inviter les envies au buffet des idées. Le soir, ne pas voir l'averse arriver, l'honorer d'ivresse. Pause instantanée. Le quotidien picore. Tapas, regard en noir et blanc. Ronde, sourire dévoré. Au moment où voyage la nuit. Au nord des nerfs, l'aine au zénith, la haine en âge du soie s'amène. Nonobstant en interne, un ouragan noircit mon être névralgique d'une nacre érogène. Nappage nocturne de nymphette crue, Néfertiti nargueuse et nue s'arnache à mon âge anoeux. Nervure d'anus, Neptune annonce comme un néon sur le prépuce la fanaison des nénuphars. N'y touchez pas, n'y touche, barre-toi. Mon antre terne, naufragé et nuisible, je m'enivre au napalm d'une haleine nippone. Novice, je dis amen, et noie mon néant dans le sperme de vos normes. Balancer la trotteuse sur une route sinueuse entre deux sols. Pleurer par-dessus bord lorsqu'à terre les remords s'étiolent. À volo s'en aller en froid, laisser les mots et partir à Java. Sauterait la l'aube des crépuscules, les libellules l'appellent. Fille de Saturne, la noctambule enfile ses ailes. Sauterait la l'aube funambule, rebondit des trous noirs. Solitaire diurne, la belle adulte, Dionysos au comptoir. Quand le verre devient gris sur son nuage en pente, elle se jette à pieds joints dans la nuit clopinante. Les mandibules chargées de venin, 3 ans d'âge, elle démembre les heures noyées d'anciens adages. Et les phages buveurs qui lui tiennent compagnie viennent corner ses pages de leurs péripéties. De leurs péripéties. Sauterait la l'aube des crépuscules, les libellules l'appellent. Fille de Saturne, la noctambule enfile ses ailes. Sauterait la l'aube funambule, rebondit des trous noirs. Solitaire diurne, la belle adulte, Dionysos
au comptoir. Mais après la tohue, le jardin d'Adonis, aplani d'herbes folles, se tapisse d'immondices, qu'il n'y a que la pluie pour rincer le calice de ses parfums d'alcool et de puissantes épices. Elle cherche l'ultime escale sur la plage matinale de sa mélancolie. Les nocturnes de Chopin prolongent l'air de demain jusqu'au bout de la nuit. Sauterait à l'aube des crépuscules, les libellules l'appellent. Fille de Saturne, la noctambule enfile ses ailes. Sauterait à l'aube funambule, rebondit des trous noirs. Solitaire diurne, la belle adulte, Dionysos au comptoir. Dionysos au comptoir. Dionysos au comptoir.